Sakantikon rimchaksotaenga ia channel-ona. Da·alni video-de ian maini gimin ia bilsira guitam ku·mengachim, iani gimin na·simangna video-ko ra·baenga. Video-ko bon·e niangbo, na·simang unode uiba ma·sie ra·na gita man·gen. Video-ko ningon full screen nibo, ong·jagenchim na·simang pingchenge niknaba donga. Saksa mandeni agan talatanirangko na·simang knae ra·angbo. Da·o joljol bini agana bakrangko an·ching knae ra·angskana. Andake Garo Hills-ni farmers-rangna ku·mongataniko on·na sikenga nibo. Ia bilside guini damrang dongjaengaha. Ia guini damrang pangna bilsirangde da·o gita 5000, 5500, 6000 dake a·briniko palna man·achim. Indiba ia bilsira maini gimin da·alona kingkingba mahajonrang guirangko ra·jaenga. Uni gimin anga Rongsai aro Dorangre ia jolchi iange sing·sandianiko dakaha mahajonrangchi. Maina ia wilwilao North Garo Hills-ni border-o wilwilao guini bajal Rongsaio aro Dorangreo nambatgipa dam ong·a aro bokkorango. Da·alo mahajonrangchi iange sing·e nion mahajonrang ine agana. Supari, foreign supariko dam dongbe man·engani gimin, ianiko ra·ide posaijaenga ine. Maina Burma, Myanmar aro Bangladeshni suparirangkon dam dongbe man·aengana. Uni gimin da·alo ia chingni farmers-rangni chingni dakle nenge dake guirangko ge·gna dam komiao palna nanggenchim ong·ode sana loss, chingna farmers-rangna loss, Garo Hills-ni manderangna, Meghalayana loss ong·a. Uni gimin anga dingtangmancha Government of Meghalaya-ko, Chief Minister-ko mol·molatna sikenga. Ka·saae ia illegal supari business ka·gipako dontongatpabo. Maina ia illegal supari business ka·gipao man·rikenggipa, iako ra·rikenggipade baditaba saksan ong·aia. Anga chanchia administration-rang baksa, police-rang baksa, NGO-rang baksa milimne iako illegal business ka·engakon ong·jang ong·ode indake ka·na man·jaoachim, maina loss-de Meghalayani farmers-rangna gue ge·e cha·giparangsa loss ong·a. Da·alo admission-ni somoi ong·enga. College poraigiparangna semester gamani somoi ong·enga. Uni gisepan da·alo gue ra·gipan dongjaenga. Uni gimin iako rakken BSF-rangba nirokna nanga. Aro state police-rangba district, an·tangtangni district-niko, border area-niko namen simsakna nanga aro investigation department-ba simsakna nanga. Da·alo gongsa gonggni man·ana an·tangtangna mamo chanchi mina hajal family farmers-rangni janggi tanganiko nosto ka·a gita ga·akenga. Maina ia Burma supari, Myanmar suparide iade sawesa. Chittagong Hill Tracts-chi ange nibo sawean dakple bang·a. Sawe pangsani badita quintal suparirangko ong·katatna man·a. Uni gimin dam nome man·a, indiba wachi arak man·aia suparikode. Maiba uchide, saweniko. Uni gimin ia chinggita dakemina gue ge·e, bagan dakemina rabal ge·e cha·giparang farmers-rangni bilongen rate-rang komigenchim ong·a ong·ode bilongen neng·nikaniko man·a. Uni gimin anga da·alo angni farmers-rangko ku·mongatenga, an·chingba nie dongjanaha. An·ching dake nie dongaigenchim ong·ode, an·chingni bolam biteko una bate mikkangchi komi palna nanggen. Deba on·na nanga bilsio. Mande da·onio dongtimna nanga bite karinaba. Uni gisepan palnaba man·jagenchim ong·ode, an·chingnan bilongen mikkangchina namjawa. Uni gimin ia illegal supari business ka·baenggipako Dainadubi aro Bajengdoba ramako salbaenga ine mina aganenga. Uni gimin chinga iako da·o saksa sakgni gisepan area-ko meeting ate mina chinga an·tangtangan sandianiko dakgen. Uni gimin anga bon·kame mol·molatna sikenga. Iako a·dokni Chief Minister Sir Conrad Sangma, na·aba nang·ni district administration-rangko, SP-rangko, ia illegal supari business ka·enggiparangko check ka·kan aro nirokkan, na·a order-ko on·atode mitelbegen. Anga farmer-rangni palo nang·ko request ka·enga, mitela.